No, ambuya. No, ambuya, pues. ¡Tiempo! ¿Y ese pichoro? Sí, no me has dicho tú. Ah, no, ya. Total, decido. No me pedí el eco, él me ha hecho así, me ya. Ey, ey, ey. Voy a meterte una vez una ley de censura. Si yo fuera rap, te botaría de la cultura. Espérese un momento, te voy a poner monturas. Un pañal, se está cagando ya esta criatura. Claro que en realidad esta es mi vida. Esta porquería nace por no usar pastillas anticonceptivas. Claro que para mí el STR es pura pose. No te botaría de la cultura, en la cultura nadie te conoce. Nadie me conoce, espera primo, porque ese cambio de clima. Y esa rima yo ya la he escuchado hasta por Lima. Y no me vengas con la misma letra. Tú sabes bien que tengo estilo que viene al toque y te penetra. Pero claro que creo que aquí este se equivocó. Vas a quedar frustrado como cuando Morocho te partió. Por eso en realidad que yo fácil me relajo. Más frustrado que un padre con 7 hijos y sin trabajo. Sin trabajo, espera primo, espera, yo te he ganado. Mi estilo es de calle y es por eso tú quedas dolido. Como siempre, te he ganado cuando he improvisado. Y porque en todas las batallas a ti siempre te he matado. ¿Te das cuenta que improvisas? Me pones ese flow y nadie te oyó. Tú cuando tomabas pulpín, tomabas ron. Y eso que tú eres mayor que yo. Y te la digo en realidad, porque esto es para que el hip hop se aplique. Espera, tú no tienes primo, nada de under, nada de clica. Nada de clica, nada de under, hermano, esto se respeta. Si tomas ron, ¿por qué tu vieja a buscarte la casa de receta? Voy a enseñar habilidad. Si tu vieja cada rato te busca por ser menor de edad. Pero claro que en realidad yo también te tengo el flow bien fino. Porque cuando estás en la casa de Morocho te buscan en la casa de Chino. Claro que en realidad en ti ya ni confío. Ninguna de las casas paren en un telo. Siempre haciendo un trío. Haciendo un trío. Lo mejor de esto, primo, te cambio. Pero a ti te encanta andar con R. Te gustan los ambos. Tú sabes bien por eso, primo. Es que te expande. O te gusta el negro. ¿Por qué? Porque siempre paras con el grande. Pero claro que en realidad aquí yo de fácil te transformo. Que a ti de fácil te gusta Chino. Te gustan los gordos. Pero claro que en realidad aquí es de lo que te hablo, pero ¿qué me hablas de cachar con el receta si se nota que eres recontra cabro? Yo vengo con ensaladas, sí, me gustan los gordos, por eso te voy a dar tu violada, para que entiendas, primo, esto es lo fenomenal, mi estilo viene, te voy a dar tu violada hasta mental. Pero esto es para que la gente en realidad ya no se equivoque, para que se salga de su grupo, fue violado por todos los de 13 bloques, pero claro que en realidad aquí esto no se juega ni con 7 grupos, ni cagando tú me pegas. Claro, yo no sé cómo es que el chato perdió con Quique. Me hablas de Lima, tú eres igualito a Carlitos de Coyique. Por eso es que en realidad esto es porque son letras obvias. Se nota que eres su original copia. Yo te voy a enseñar, primo, eso no se subestima. ¿Y por qué sigues hablando tú con las mismas rimas? ¿O no te acuerdas? Te voy a enseñar lo que es la ética. Las mismas rimas que estabas botando sin tanta réplica. Sin tanta réplica, claro, te falta la estética, la métrica. Y claro que te falta también la poética. Por eso te digo y te lo digo con ironía. Te falta mentalidad y te falta la poesía. Te falta ya la poesía, hermano, espera cómo cambia. Mi estilo viene y te voy a partir con toda la rabia. ¿Qué falta, primo? Esto no es por un show. Tú leíste tanto de poesía, leíste una vez de flow. Pero claro que en realidad aquí te voy a ganar y claro te gano cambiando siempre yo del flow. Otra vez va a venir el ST y me va a cambiar con sus temitas, me va a poner otra vez el show. Pero te lo digo, en realidad no te equivoques que te gano. Y por te digo que nada de lo que me digas va a ser en vano. Nada de lo que te diga va a ser en vano. Espera, primo, ¿cómo se hace? Te estás pasando hace rato del tiempo hasta de la base, pero te voy a enseñar cómo es, primo, esto afuera y como estúpido lanzando tiradera. Pero claro que en realidad son los efectos que yo siempre causo. Vas a ver, gano la batalla y la gente me da sus aplausos. Claro que aquí yo creo que te equivocas, es beatbox, no es base. ¿No te das cuenta, idiota? Idiota, yo empilo con las dos cosas. Mi estilo viene y te voy a enseñar lo que aquí es prosa. ¿Sabes por qué? Porque esto viene fenomenal y la base con el beatbox transcurre en mi proceso mental. Pero tú eres un gatito que siempre vale con su bola de estambre. Se nota que te quiero comer, tengo recontra hambre. Pero claro que aquí te digo una que se me pasó del tiempo. Mejor el se te calla, te quédate en silencio. Me quedo en silencio, por eso de nuevo hoy es tu duelo. Si eres un gatito, ven, cómete estos dos con pelos. Espérese, te voy a enseñar cómo aquí se nota. Mi estilo es calle y hoy día va a ser aquí tu derrota. Pero claro que te gano, ese flow ya está recontra viejo. Los pelos que tu vieja me devora los pendejos. Por eso claro que con esa yo te mato. Estás hablando huevadas, para mí sigue siendo un novato. Espera, primo, te voy a enseñar, primo, que vas a perder. Y no me meto con tu vieja porque me encanta respetar a la mujer. Aparte tú, mi flow viene para que ya te plazca. ¿Qué culpa tiene tu madre que esta basura ahora? Pero que claro que yo te digo que te hago. Ya acabó batería.
Yeah. Voy a enseñarte lo que rap, hasta te puedo dar tu propina. Y esa marca, yo soy hoy día que él te va a dar la gasolina. Espérese un toque, es improvisación, pero yo sé que escucha gasolina Daddy Yankee con su reggaetón. Pero claro que te digo, en realidad tu estilo suena un poco tranqui. Hablas de la gasolina, te gusta el reggaetón, Daddy Yankee. Claro que te lo digo, y para mí tú no eres rapero. Hablas de chibolas y paras dándole droga en los quinceañeros. Droga en los quinceañeros, es primo, dime cómo se hace. Mi estilo es de calle, por eso siempre complace. Espérese un momento, yo no me desespero. Está resentido porque el de tu prima no fui su quinceañero. Pero claro, en realidad no sé por qué es que tú aquí te rayas. No sé por qué me vienes a hacer, mejor porque no te callas. Porque tú a mí nunca me has dado una puta batalla, chupando con chibolas menores en Cancerbero en la playa. En la playa, espera primo y te derroto. Idiota, tú te quedaste hasta el final para tomarte foto. Ahora te voy a enseñar, primo, porque esto es oscuro. Oye, Nogal, tapiola, ahí viene tu futuro. Pero yo el flow, claro, nunca lo tengo de adorno. Fotos, pero tus videos, ¿qué haces si no los cuelgas? Son puro porno. Claro, te metes con chibolos que no tienen que ver con la batalla. Te copias conmigo o te fallas. Espera, primo, te voy a enseñar de habilidad. No te metas con Cancerbero, métete con tu realidad. Porque hoy día te voy a matar, primo, esto cómo se nota. Hoy día va a ser de nuevo, primo, en Guanya tu derrota. Pero claro que la gente me conoce a donde voy. Mi realidad, puta madre, gente, ¿qué tan estúpido soy? Y en realidad, aquí te digo, esto es un misil. Tan estúpido soy que paro miles de años en la 2000. Miles de años en la 2000, claro, primo, en realidad. Me preparo en la 2000, pero ya estoy en la universidad. ¿Sabes por qué? Porque tengo esta habilidad. Y en la 2000, porque quiero enriquecerme con mi habilidad. Pero claro, te lo digo, que esto es tu realidad. Hablas de habilidad y pones las mismas rimas en el rap. Por eso es que tu tras no pega ni por más que le pongas brillo. Para mí, tú eres un simple chiquillo. ¿Sabes por qué? Te voy a enseñar, primo, lo que es un MC. Y tu tiradera tiene menos visitas, además, como mi free. Y te voy a enseñar, hermano, lo que es esto. Es proceso, porque a ti te falta mucho rap y con mucho pero peso. Pero te falta mucho la escritura. Te falta también a ti que le pongas un poco más de estructura. Por eso que mejor me entretengo viendo caricatura. Tu free es para mí como si me cogiera fácil una fritura. Más actitud de la película de 300. Por eso es que la gente te mando para la olla. Y te voy a ganar la guerra y te doy por a Troya. Por a Troya, hermano, pero pues tú eres una ensalada. Yo soy como guerrero porque en la batalla te gano hasta por goleada. Te voy a enseñar, primo, esto es improvisación. Y por goleada y voy a ser como en Brasil campeón. Soy un guerrero con la espada, fácil que este tipo te aterra. Tú guerrero porque paras como perra, en esto es guerra. Por eso que a ti yo te invito a un bate. Y yo soy más campeón combate. Y te gano en el combate. Me ganas en el combate, qué ironía. Esto es guerra, sigues viendo televisión, lo que es porquería, hermano. No te diste cuenta que tu letra sigue siendo mensa. Y estúpido como tú que sigue creyendo en la puta prensa. En la puta prensa, esa la repetiste. Es que mejor que te calles, yo vivo la realidad. Guerrero de la calle, por eso es que aquí ya te digo chao, soy guerrero como Alfonso Ugarte. Y como Miguel Grau. Como Miguel Grau, estúpido, eso ya te mata. Mi estilo viene, el EGT de nuevo te mete la rata. ¿Sabes por qué? Porque esto viene con hombre. ¿Quién te engañó que son, han sido superhéroes? Superhéroes, pero aquí te va a ganar Nogal. Y te va a hacer más daño que la bomba nuclear en la guerra mundial. Por eso en realidad que tú pa' mí eres escoria. Se nota que en la 2000 donde le enseñan al hombre historia. No me enseñan historia, porque me hablas tu tontería. Hoy mueres congelado igual como la Guerra Fría. Después de esta mierda, ¿sabes por qué esto es en voz? Vas a morir como una guerra, pero esto es de adobe. Pero tú siempre para mí me pareces porquería. Guerra fría, le pongo tecnología y ideología. Por eso te gano y aquí estoy repleto. Yo soy el campeón guerrero de peso completo. De peso completo, se nota en la contextura. No es normal que lo digas porque tu flow me sabe solo a basura. Hablemos de guerra, entonces ya perdiste. La guerra, esto es guerra de rap y no de contar tus chistes. Por eso es que esto no es chiste, ¿dónde puse eso de chiste? Pero claro que la guerra, si tú en la calle ni saliste. Por eso es que te digo que aquí donde se expande. Yo soy como si fuera la perfil. Como el brujo de los Andes. Como el brujo de los Andes, pero esto pare. Por eso yo soy como el caballero de los mares. En todas las guerras, por eso esto ya te traspasa. Sales a la calle porque me dijiste que había permiso en tu casa. Pero claro, te mando un misil en esta improvisación. Y en aire yo te gano como si fuera un avión. Te gano tan matemático como Napoleón. Y también en el mar como si fuera Poseidón. Acabó, ¿eh?